Je m'appelle Ariane Sorel, chrononaute des archives du temps, jardinière d'ombre et de clarté sur la lune. J'écris pour ne pas oublier les chemins que je foule, parfois à rebours, parfois pas l'envers de main, toujours avec douceur. Le matin se lève en un halo opalin sur le dôme de Sinus Iridum. La lumière, filtrée par les voiles d'albâtre, verse un air bleu sur nos allées. La pesanteur allégée fait flotter mon pas. Chaque geste ressemble à une promesse tenue sans effort. J'enfile ma combinaison souple. J'effleure la vitre qui donne sur la serre principale. Les jardiniers lunaires y orchestrent la patience des graines poènes. On dirait une cathédrale de chlorophylle, aspirant un hymne discret. Tarek Halim, maître cultivateur, soulève les stores photoactifs. Il me salue d'un signe qui préfère le silence. Les fougères à mycélium argenté déroulent leurs frondes, l'air sent la mousse humide et la pierre tiède. Nous partageons une gorgée d'eau distillée aux huiles d'agrumes. Ce rituel a la simplicité d'un serment. Je marche ensuite vers l'atelier des marées où Néré, notre Eya, écoute les pulsations invisibles des chronolunes. Le couloir est un fleuve de verre gelé. À chaque pas, ma mémoire se déplie. J'ai rendez-vous avec May le maire, archiviste tout sourire, dont les mains savent lire les rides du temps comme on lit la paume d'un ami. Nous entrons. Le cœur de l'atelier bat au rythme d'un pendule de quartz suspendu dans une cage d'ondes. Des aiguilles d'eau gravées tombent goutte à goutte dans des coupes concentriques. Néré murmure. Sa voix est un fil de soie. Ariane, l'onde est douce aujourd'hui, dit-elle. Voudrais-tu revoir l'aube de notre dôme, ou flâner plutôt vers son crépuscule possible? Je ferme les yeux. Je choisis l'aube encore. Je choisis l'instant où rien n'est certain, où l'on peut encore souffler quelque bienveillance dans l'argile des premiers jours. Mais il m'aide à fixer la couronne de supraconducteur autour de mes tempes. Elle ajuste la tension. Sa main est ferme et rassurante. L'oscillation se creuse. Une vague me prend, silencieuse, précise. Je sens la lune en moi comme une perle dans sa coquille. Le monde bascule sans heure, la page se retourne. Je rouvre les yeux sur une lune plus jeune, le dôme à peine dressé. Les panneaux n'ont pas encore appris à jouer avec la lumière. L'air a une saveur métallique, un parfum de premières heures. Les ailes de poussière, notre guilde de rovers, déroulent leur treillis au loin. Le cercle des veilleurs veille sur la sécurité des sas avec une douceur de gardien de phare. Lysandre K, pilote encore novice, me croise sans me voir vraiment. Pour lui, je suis une technicienne venue inspecter les joints. Ma couverture protège l'équilibre des choses. Je me penche sur un bac de régolithe mélangé au premier compost. J'y enfonce un doigt. J'écoute la température, l'humidité, la timidité d'une racine qu'on ne doit pas brusquer. Mais il m'avait confié un présent discret à semer dans ce passé, une poignée de grains calibrés pour retenir un peu plus longtemps la rosée de condensat. Rien qui change l'histoire, juste de quoi lui offrir plus de repos. Je répands les grains comme on baignait un seuil de maison. Puis j'écris, pour celle que j'étais peut-être déjà, une phrase simple. N'oublie pas de respirer entre deux gestes. Le soleil rase l'horizon noir. Les ombres s'étirent comme des chats. Les premières familles de la Concorde d'Argent, notre conseil civil, testent les modules d'habitat. Les rires d'enfants rebondissent sous la coque transparente. Tout est fragile. Tout est possible. Le sol crisse, la poussière a la douceur d'un talc très fin. Quand je reviens, l'atelier me retrouve sans heure. Néré a déjà compilé les écarts temporels. Elle a la délicatesse de ne pas poser de questions lourdes. Pino, to, aro, juan, puenzi de ronpo. Concernant le chibuterquier, elle a, da, a brillé d'une question. Tu as apporté une nuance, dit-elle, comme un voile de gaz sur une fenêtre. Je souris. J'aime que nos voyages soient des gestes de couture. Nous ne refaisons rien. Nous reprisons un fil, nous lissons un pli. Les jours passent, mes retours s'ajoutent comme des perles claires. Dans les serres, Tarek remarque que la rosée du matin insiste un peu plus, assez pour que les pousses de spiruline s'épanouissent avec moins d'efforts. Les jardiniers lunaires ajustent leurs recettes, rient doucement. Personne ne sait exactement pourquoi, peut-être parce que nous avons appris à attendre sans crainte. Lysandre me raconte ses premières sorties en rover. Je l'écoute comme on écoute une pluie qui commence. Ses mots roulent, doux, mesurés. Un après-midi, nous escaladons la rampe qui mène au belvédère du dôme.
La terre se lève derrière l'arc de la baie. Je ne me lasse pas de ce bleu posé sur le noir. Je pense aux marées que nous ne sentons plus, à celles que nous apprenons à faire naître à l'intérieur. May me retrouve au bord d'une rigole d'irrigation. Elle tient une carte topologique des temps possibles. Les lignes courent, se croisent puis se reposent. Tu devrais aller voir plus loin, dit-elle. Non pas demain, mais un demain, des demain. Juste pour regarder, pour apprendre le calme dont nous aurons besoin. Je retourne à l'atelier. Le pendule chante point. Je règle la couronne. J'invite le futur à venir me saluer sans m'avaler. Je pense à l'art de se pencher sur une eau sans y tomber. La vague revient, polie comme un galet. La même lune m'accueille, des années plus tard. Le dôme a grandi, des jardins suspendus s'y balancent. Les chemins sont bordés de lichens lumineux. Les enfants ont appris à sauter avec plus de grâce encore. Je traverse la serre et je vois Tarek devenu mentor. Ses cheveux poivre et sel. May a des lunettes nouvelles. Elle projette des constellations de notes au-dessus de son épaule. Le cercle des veilleurs a inventé des rituels de silence pour apaiser les jours d'orage solaire. Je m'approche de la baie. La terre lointaine cligne de son bleu profond. Une exposition s'ouvre dans le hall consacré au premier temps. On y aperçoit d'eau. Silhouette anonyme parmi les fondateurs. Je souris à cet inconnu si proche de moi. Le temps nous écrit des lettres que nous ne lisons que plus tard. Néré me parle à l'oreille. Ariane sens-tu la marée interne qui traverse. Elle est plus lente, plus vaste. Je sens effectivement un calme neuf, comme si l'avenir avait épaissi la lumière sans la foncer. Je m'assois près d'un érable nain aux feuilles d'ambre. Je ferme les yeux. J'écoute l'atelier respirer dans le lointain. Quand je reviens, je remercie Néré. Je remercie May. Je remercie le pendule et ses gouttes d'eau gravées. Ces machines sont des polisseurs d'âme. Elles nous apprennent à revenir entiers. Le soir, avec Lisandre, nous allons dans le tunnel clair qui mène au silence extérieur. Nous ne sortons pas. Nous nous asseyons contre la paroi, nous regardons la poussière scintiller sur les bottes des rovers qui rentrent. Il me raconte qu'il a peur parfois de ne rien laisser derrière lui qui tienne. Je lui dis que la trace n'est pas un sillon profond. C'est une poussière qui brille sous un certain angle. Il sourit, il comprend. Il a l'âge de croire encore aux trajectoires nettes. Je lui offre la patience comme on offre une couverture. La colonie respire. Les modules dorment. Les ailes de poussière remisent leur véhicule. Les jardiniers lunaires ferment doucement les feuilles nocturnes. Néré baisse le volume des notifications de soins. Le cercle des veilleurs déroule ses rondes de quiétude. La concorde d'argent éteint ses lampes dans la salle de délibération. Même l'atelier des marées cède à un clapotis très lent. Je m'autorise une dernière traversée, une très brève. Je veux revoir un instant de terre, pas la planète entière, juste un soir de mon enfance. J'ajuste la couronne. La vague m'atteint avec la délicatesse d'une main posée sur l'épaule. Je vois une cuisine claire où ma mère coupe des fruits pour demain. Il pleut derrière la fenêtre. La pluie tricote la nuit. Je prends avec moi la cadence de ces perles sur la vitre. Puis je reviens. Quelques secondes se sont écoulées ici. Une longue plage de sable s'est déposée en moi. Je rédige un message pour les archives du temps. Pas un rapport, pas une démonstration. Juste un témoignage. La lune se colonise par l'écoute. Nous ne plantons pas des drapeaux, nous plantons des habitudes qui deviennent des jardins. Au matin suivant, la colonie inaugure une salle nouvelle sous le dôme, l'alcôve des marées. Chacun peut y déposer un bruit aimé, une bribe de souvenir, une image silencieuse. Tarek vient avec une poignée d'odeur de mousse. May apporte une carte qui ne sert qu'à se perdre avec confiance. Lisandre dépose le rire d'un moteur qui démarre au premier essai. Moi, je dépose la pluie de mon enfance. Néré, avec une pudeur d'horlogère, tisse ses offrandes dans une trame lumineuse. La salle devient un coquillage. Si l'on y colle l'oreille, on entend la mer que nous n'avons plus, la mer du temps. Je décide de guider ce soir les nouveaux arrivants. Nous marchons dans la galerie circulaire qui fait le tour du dôme. Je leur parle de gravité apprivoisée, de plantes qui apprennent à aimer une lumière différente, des veilleurs qui savent calmer un cœur trop pressé. Je raconte mes voyages sans rien dévoiler des mécanismes. Je parle de l'art de s'adresser à ses propres jours comme un ami lointain.
Les regards se posent, les épaules se détendent. La nuit lunaire commence. Elle est longue et belle. Les étoiles semblent si proches qu'on pourrait y tresser des nœuds. Nous rentrons sous la verrière. Les lampes s'assombrissent en un crépuscule ambré. La colonie a un ronronnement de vaisseaux vivants. Je m'allonge sur le banc de la promenade intérieure. J'écoute les vibrations calmes. Je pense à demain qui attend, sans impatience. Je ferme mon journal. J'éteins le stylet. J'emporte avec moi la marée lente que l'atelier m'a apprise. Je sais que je retournerai au premier matin quand le besoin s'en fera sentir. Je sais que je glisserai aussi parfois vers des saisons lointaines, juste pour prendre des leçons de douceur. La colonie n'a pas besoin d'héroïsme. Elle a besoin d'attention régulière. Alors je m'offre au sommeil comme je m'offrirais à une gravité plus tendre. Si tu t'endors en m'écoutant, imagine tes pas qui deviennent légers. Imagine ton souffle qui rentre et qui sort tranquille, comme une marée sans vent. Imagine la lune qui t'accueille sans condition, avec ses pierres anciennes, sa lumière qui ne pique pas les yeux, ses jardins qui poussent parce que nous avons appris à attendre. Tu es en sécurité. Tout va bien. La nuit est avec toi et nous veillons. Je glisse vers le silence confiante. Le pendule de quartz continue de descendre ses gouttes dans le noir Prenti. La lune garde nos secrets et les arrose, puis les rend au jour avec un sourire.